Зможеш проїхати? А, давай, помати. Так ось я... Завернув. Комусь у хаті. Вітаю, я Джексон. Розумію, у тебе з'явилося питання, типу... Что это было? Дик вось, карацей, я дав доступ до керування моїм ПК своєму сябру, Хайксу. До речі, підписуйся на його канал, ён у описанні. І він мені перешкоджав, а я спробував зладитися, не глядячи на складаності. Ой. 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 То есть ты не поспеваешь. Ой же. Ой. Тиши. Опа. Там. Тиши. Та що ж таке? Прицілитися не можеш. Могу. Тиши. Ось, бачиш, яны з дробовиками. Гэта проблема гэтай мапы. Ой, калі ласка. О. А, Як я ўвогуле. не О, знаю просто як я в роботі знов- буде. Я зноў стартаваў вельмі добра. А вони там де? Ага. А я у хаті. О, а добре, мяне так отреспаўніла хутчэй. Чым яны там ехалі. Давай. Зараз це ти все сам робиш. Я разумею, тут А вони там ведаеш Ага, такое бачу. кіраванне, што... Воно їде. Я так само бачу, так. Де вони там? А, воно дуже близько. Треба щось робити. Глядеть за ними оба, так? Я так Да. розумію. Треба дивитись за ними. Що там? Бляха. Ага, один дуже близько. О, Вось- 3 ФПС. О, Вось- так ФПС побільше буде. Добре, калі б ти просто сядзеў радам з мною і казаў бы, дзе яны, а ты ж маю галаву выкарыстоўваеш, каб паглядзець, дзе яны. Подивись, де вони там. Бляха. Здоганяє. Бля. Слухай, ну я трымаўся. Крутий довго. поворот, дивись. Я постійно ж. Видиш, йо, Ти по кювету поїхав. бляха. Я ввогуле зараз в 4-й приїду. Пробуй перегнати. Давай. Ти тормозив чи що? Ні. Бляха, ладно, добре. Гэта все ты. Это ўсё ты. Не треба, не дивись туди. Чому? Я не хочу, щоб ти вбивав людей. Так яны мяне забіваюць. Ты што? США ці што? Не хочаш, чтоб забівалі людзей. А тое, што яны мяне забіваюць, цябе зусім... зусім усё роўна. Ты мне 360 ну скоп робишь. Ой. Да.
Вітаю. Так, де твої сябри? Ось яшчэ один. Ой, добра. Ось зараз вельмі добра. Зараз мені подобається. Зараз мені подобається. А так. Ну, я його трохи не замітив. Але було добре. Бляха. Ти думав, я забув про тебе? Ні. Я розумію, що ти пам'ятаєш. А я тобі казав, що я буду епілепсію робити. Не треба, гэта для відео занадто. Я перший? Поки так. Я не Якщо я ведаю. зроблю ось так, Я не ведаю як, але я був перший. давай, обганяй його. Слухай, ну гэты раз я... Бляха. Я добра кірую яшчэ. Бляха. А, п'яний Тишей, водій. тишей, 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 тишей. Ви знаєте, що за кермом не можна пити? Бо буде ось таке. Вельмі дрэнна пачаў. Вельмі дрэнна пачаў. Бляха. Прабач, бляха. Гэта мне карма, ось така. Я випадкова уволі, але ж, ну, Вже Хай четвертий, буде, давай, хай буде. обігни. буде карма. їх. Давай, Бляха. я навіть тобі трохи допомагаю. Да як ти Ефект мені люблю. допомагаєш? Я нічого не розумію. Я просто тут уже катався, тому я Так, якось одного пройшов. обігнав, другого молодець. Давай Бляха. подивимось на цих лохів. Бляха. А, я зараз лох, коли що. Ось був перший, став апошні. Давай ще О. раз обігни. О, вже третій. Мабуть, у яго так само такі допомагатор. Ой, бляха, куди я? О, нормально вилетів. Це було цікаво. Але я навіть... це ще третій. Бляха. О, О, я вперше бачу, як я без керівника. Ох, бляха. Давай. Давай. Ух, бляха, гэта вельмі прыгожа было. Гэта прям файна было. Гэта у мяне дадатковая дача. Дадатковая вертыкальная і гарызантальная дача. Калісьці яна бывае такая, што мяне аж на 360 крутіць. Бля, да, таке буває. бляха, якая. О, ще вбив? А, ні, не треба. його. Так. Треба. А як яшчэ? Треба ж дамаўляцца якось. Ось мы ідзем дамаўляцца. Не змог я дамовіцца. Бляха, ну вось чаму ты зараз вырашыў? О, ось зараз ты не вырашыў. Зараз у мене 2 ФПС. Ага. Дык вось можа, чаму мяне так круціць порой, таму што у цябе тады у мяне аж дупа. Ой. Ну, я ўжо навучыўся, амаль. Добра, я маў на увазе, што ў мяне ўсе дрэнна. Бляха, ты не ведаеш, як гэта цяжка. Я калі што, мышку у конец стола увёў. Я розумію.
Бляха! Ух ты. Ты б гэта бачыў, у мяне мышка зусім по ўсяму столу скача. Ой, ё-моё. Фу, блін. То в мене іноді теж. Треба ж тебе перебороти ще. Вітаю, вітаю. Пойдем за мною. Я твоїх сяброў павітаю так сама. Так, вітаю. Боротьба двох чоловік у шутеру. Ой, вітаю. Так. Так, мне треба, мне треба, де ён? Де ён? А де ён? А де ён? Чекай. Бляха. Я зараз на стокі буду ехать на самой дрэнной тачке. Гэта зусім дрэнна. Тыпу, гэта занадта дрэнна нават для Б-класу. Тупы, я на такой хуткай тачке яшчэ ніколі не ездзіў. Яна зусім зломана. Я не ведаю чаму, таму што калі я куплю гэтую тачку і зраблю яе самастойна, яна будзе ехаць куды хутчэй. Яна нават 100 разогнать не мог. Разогнала. О. Я не могу, гэта зусім дрэнна. Тебе Перемагає. вже камера нервує. Цікаво, чаму ж гэта так? Яна як жывая, гэта камера. Це не те слово. Та вона просто переживає за тебе. Але ти другий? А, перший, вибачаюсь. Забув, що у вас тут. Просто непривично, що ти перший. Ды я сам здзіўлены. На класе ніжэй, куды лягчэй вось з такой тваёй дапамогай катацца. Бляха. Навошта я гэта сказаў? Где я? Де я? О, Тиши. догнав тебе. А ну, перегонь його. Яму, я так подивитись разумею, на цього. так само такой же сябар сидіць. Я так разумею у яго, таму што як ён увайшоў у той паварот, я... Бляха. Я амаль першы. Нават з тваёй дапамогай. Перемога. Бляха, що ти робиш? Що таке? Ти якісь смайлики адкрыў. Слухай, ну я зразумеў, мне трэба... Ведаеш што, мне трэба штосьці, у чаго шмат куль. Ёсць такая зброя, якая так і клічацца кулемёт. Таму я думаю, што мне трэба выкарыстоўваць кулемёт для барацьбы з табою. Я по всьому столу цю мишку провів. Щось вони раки якісь, чи що, вбити тебе не можуть. Я лоу хп яшчэ быў.
Боже, що тут коїться? О, Бляха. О. Ще забив когось. Притым гэтая міна стаяла так, што ну яе было цяжка не заметіць, не паметіць. Як я його забіў? Ну А, добра, зноў гэты нічого не пацук. зробив. Зноў гэты пацук, ты паглядзі. Ну вось калі ты заўважыш таго такога пацука, калі ласка. Вось добра. Мы друг друга зразумелі, іншы Добре. адзін аднаго.